amser I gyfadda. Mae'r gerdd yma'n 5 oed bellach, so dim cweit yn ffresh. Ond dwi'n rhoi wedi darllen un y bragdi o blaen, so dwi'n meddwl bod yn oce I fi wneud. Ond beth sy'n syni fi o gofio bod y gerdd yma'n 5 oed ydy, pan sgwennis I hon, o'n i'n fyfyriwr. A dyna pam ddech chi syni pan o'ch chi weld am be mae'r gerdd, sef potal win bryd. A dwi'n cofio, pan o'n i'n fyfyriwr, cael myfyriwr ymchwil a cael y taliad hael mae fewn. Ac wrth gwrs, be nes I fel gwerinwr bach o Gaernarfon oedd mynd yn syth i'r siop win bryd yn Rhywbeina a brynu rhyw 2 neu 4 botal bryd a gael rhyw syniad eitha ffiantus. O'n i'n rhentu tŷ ar y pryd oedd efo selar, a dwi rioed yn byw mewn tŷ sydd efo selar na chynt na chwedyn, ac felly o'n i'n benderfynol bod fi'n mynd I ddefnyddio'r selar yma. Ac o'n i'n mynd I gael cadw'r poteli gwyn yma yna, ac o'n i'n mynd I dwtsiad nhw, o'n i'n mynd I adael iddyn nhw orfad. Ond un noson, ath I bach o sesh hwyr a pobl dod yn ôl i'r tŷ, ac wrth gwrs doedd na'm byd yn y tŷ, ond y poteli drud yma. A felly Caerdion am yr wers ddysgu si mewn ffordd yn noson hwnnw. Lawr yn y selar, o dan drwch, o damp a diwch a lot o lwch, wedi'i chadw ers amser hir nes I mi anghofio amdani wir, roedd potal win. Ro'n i'n ei chadw at ryw ddydd, ond mewn gwirionedd sawl un sydd, dydd godidog, at rhyw fflach o nawr pan fyddai angen dathliad mawr. Ond dal I hel I haen o lwch na'r potal win. Dim ond dan rwgnach yr es I lawr i'w nôl a'i hagor hi, a'r lle yn llawn cyfeillion lu a dim byd arall I wyfad yn tŷ, gan fethu credu y 2 fawr y botal win. A thynnu wnes y corcyn cam mod I dal I ofyn pam, tywallt gwydra. Sticio trwyn I mewn yn rhodresgar I, ddal I swyn I ffrwyno pob diferyn hir o'r botal win. A dechrau meddwi ar ei grawn, a graddol fynd yn hirllig iawn, deud joc sy'n syrthio braidd yn fflat, a dechrau troi yn bach o dwat. Finna I fod yn fy ngwely ers hir heb botal win. Mwydro lot, a dyfu llun a chanu'r piano ben fy hun, gwneud hwyl mwyn diddannu rhai eraill wedi diddannu llai. Ond os di watch, mi gafroi'r bai ar y botal win. Ac yn y cwmni'n deall hyn drwy niwloedd oer fy meddwl sy'n, mae mwyn dathlu'r noson hon wedi'i chadw am flwyddyn bron y llanwodd rhywun dymhora nôl y botal win. A'r tŷ'n distewi a'i llais hi'n chwerthin, a methu bod yn flin fod noson arall yn sychu ddim mewn gwydr, a chwalodd y cyfan mor chwym, a sŵn traed bach yn dathlu ffôl ar waelod I grisia, a dim ar ôl o'r botal win. Diolch yn fawr.